Ég mun nú fjalla umframgreiðslur menntamálaráðuneytisins til skólans. Hve há er upphæðin? Jafn ótrúlegt og það er, þá veit það enginn fyrir víst. Skólinn hefur sína útgáfu af því hvernig réttir útreikningar líta út, ríkisendurskoðun hefur sína útgáfu og menntamálaráðuneyti hefur sína útgáfu. Ef við miðum við árslok árið 2009, þá er ríkisendurskoðun þeirra skoðunar að skólinn skuldi 192 miljónir, menntamálaráðuneyti telur upphæðin að vera 89 miljónir, en ég segi að hún sé nálægt í að vera 0. Fer þetta eftir því við hvaða forsendur er stuðst. Enn í dag, í lok desember árið 2010, hefur ekkert formlegt uppgjör farið fram þar sem lagðir hafi verið fram sundurliðaðir útreikningar sem málsaðilar hafi farið yfir og samþykkt. Ef menn vilja sjá tölur þessara uppgjöra, bendi ég á heimasíðu skólans, en þar er þessi gögn að finna. En hvernig gerðist þetta? Þetta gerðist þannig að fyllt var áætlunum frá skólanum með nemendafjölda og síðan voru greiðslur miðað við það settar á fjárlög. Strax á árinu 2005 óskuðu eigendur skólans eftir formlegu uppgjöri en ekkert uppgjör fór fram. Eigendur Hraðbrautar var ljóst að umframgreiðslur var að ræða og ræddu það við fulltrúa ráðuneytisins. Í svona viðskiptum er það talið hlutverk þess sem veit að á sig er hallað eða býr yfir nauðsynlegum upplýsingum um málið að tryggja leiðréttingar. Það var því hvort sem mönnu líkar betur eða verð fyrst og fremst hlutverk ráðuneytisins en ekki eigenda Hraðbrautar að tryggja að uppgjör færu fram. Eigendur Hraðbrautar höfðu ekki upplýsingar undir höndum til að reikna nákvæmlega hverjar umframgreiðslunar voru hverju sinni. Því voru færðar sérstakar áætlaðar varúðarfærslur sem samþykktar voru af endurskoðanda skólans. Samkvæmt minnisblaði eftir fund í menntamálaráðuneytinu þann 10. mars árið 2009 skráði ég eftirfarandi. Framlög til Hraðbrautar í ár verða skorið niður 30,2 miljónir sem eru uppgjör vegna fyrri ára, það er ársins 2008 og fyrr. Ég spurði hvort frekari niðurskurðir það ræða en þessar 30 miljónir. Fulltrúi ráðuneytisins sagði að hér væri aðeins niðurskurða ræða til áramóta. Þá líki niðurskurðinu. Eftir það færi skólinn á venjulega einingarverð eins og það var orðað og þessum sérstaka niðurskurði á framlögum til skólans líki. Þann 27. apríl 2009 fekk ég síðan í hendur ársreikning frá Fjársýslu ríkisins. Ársreikningurinn er undirritaður af Gísla Hall fjársýslustjóra. Á heimasíðu fjársýslustofnunar segir tilvitnun. Fjársýslustofnun er sérstök stofnun sem heyrir undir fjármálaráðherra. Fjársýslustjóri veitir henni forstöðu. Hlutverk stofnunarinnar er að samræma reikningsskil ríkisaðila og tryggja tímanlegar og áreiðanlegar upplýsingar fjármál ríkisins. Samkvæmt þessum útreikningi frá stofnuninni eru árin 2007 og 2008 að fullu uppgerð miða við fyrrgreinda 30,2 miljón króna leiðréttingu. Þegar ég fekk þennan ársreikning í hendur, hringdi ég í fulltrúa menntamálaráðuneytisins og spurðist fyrir það hvort mér væri ekki óhætt að treysta því sem framkom á fundinum 10. mars og þar með að með undirritun minni á reikning þennan yrðu engin frekari eftirmál vegna uppgjöra fyrri ára. Var það staðfest og ég undirritaði reikningin sem var í tveimur eintökum og sendi annað til fjársýslunar. Þegar ríkisendurskoðun hafði unnið uppkast að greina gerðum framkvæmd tjónustusamningsins við Hraðbraut, kallaði hún eftir athugasemdum frá ráðuneytinu og skólanum. Í athugasemdum menntamálaráðuneytisins segir tilvitnun eins og samningar við einkaskóla bera með sér hefur verið gengið langt í að mæta því sjónarmiði sem hefur verið ríkjandi að einkaskólar með þjónustusamning skuli njóta sambærilegra fyrirgreiðslu og opinberu skólar. Þannig var horft til þess fyrstu rekstra ár Hraðbrautar að nýjan skóla var að ræða sem hafði ekki fengið sérstök framlög úr ríkissjóði til þess að mæta upphafskostnaði eins og tíðkast með aðra skóla.
Af þessum orðum verður ekki annað ráðið en að hér hafi verið vanalegan afgreiðslumáta að ræða. Mál sem þessi hafði sem sagt komið upp áður í menntamálaráðuneytinu og verið afgreitt með sama hætti. Ég legg hins var á það áherslu að hraðbraut óskaði ekki eftir þessum afgreiðslumáta. Þegar þjónustusamningur við skólan var endurnýjaður árið 2007 voru engar skuldir tilteknar fyrir árin 2004 og 2005. Enga útreikninga hef ég nokkru sinni séð þessi málalok. Vegna ársins 2006 er tilgreind skuld upp á krónur 34 miljónir. Ég vil vekja athygli á því að hvort sem stuðst við mína útreikninga eða ráðuneytisins verður hraðbraut skuldlaus við ráðuneytið á næsta ári. Í þessu máli verður ekki stuðst við útreikninga ríkisendurskoðunar enda er þjónustu samningurinn sem tilgreinir aðeins 34 miljónir vegna 2006 undirritaður af tveimur ráðherrum og skólinn því fullvissaður að umframgreiðslur fyrri ára gæfu ekki tilefni til eftirmála. Þegar þetta tvennt er haft í huga, það er að skólinn er skuldlaus eða verður skuldlaus við menntamálaráðuneytið ekki síðar en á næsta ári og þjónustu samningurinn gerir ekki ráð fyrir endurkröfu á skólan vegna fyrri ára, er alls ekkert tilefni til að synja hraðbraut um nýjan þjónustu samning á grundvelli óuppgerðra framlaga til skólans.